Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat seiman. Alhamdulillah, segala puji milik Allah Rabb sekalian alam. Hanya kepadanya lah yang seharusnya segala puji-pujian diberikannya. Selawat dan salam terlimpah buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabat yang mengikutinya hingga hari kiamat. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi pada hari ini pada siri yang ke-69 ya. Saya hari ini ingin berkongsi suatu coretan yang ditulis oleh Ustaz Najmi Umar Bakar, ya, sebagaimana yang saya pernah katakan dahulu bahawa beliau adalah salah seorang ustaz sunnah yang disegani di Indonesia, ya, dan serantaunya, dan saya sendiri sangat mengikuti setiap tulisan-tulisan beliau yang mana begitu memberikan kita ilmu tentang sunnah, ya, yang mana sepatutnya kita memperbanyakkan lagi ilmu dengan mencari-cari sama ada di dalam tulisan teks buku-buku catatan beliau ataupun semua ustaz-ustaz sunnah yang lain. Begitu juga apa yang dapat kita dapati sekarang lagi mudah, ya, di dalam YouTube dan sebagainya. Banyak ustaz-ustaz sunnah yang begitu mencintai sunnah, menyebarkan ilmu mereka supaya kita sama-sama dapat mengenali dan mengamali sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Catatan Ustaz diberi tajuk bisikan untuk pendosa. Sebenarnya semua kita merupakan pendosa. Kita tidak pernah luput daripada melakukan dosa demi dosa. Hanya saja mereka yang beruntung adalah mereka yang membasuhi dosa itu dengan taubat. Taubat adalah sesungguhnya sesuatu yang sangat besar hikmahnya yang Allah berikan kepada kita, kerana taubatlah akan menghapuskan dosa-dosa kita sekiranya kita memenuhi syarat-syarat taubat sebagaimana yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Okey, jadi kita mulakan apakah yang coretan yang ditulis Ustaz Najmi Umar Bakar ini, ya, dengan tajuk bisikan untuk pendosa. Wahai yang durhaka, bertaubatlah, kerana waktu maut semakin tiba. Tinggalkan nafsu yang memfitnah, jasad akan hancur di kandung tanah. Malam dan siang berlomba kecepatan. Berapakah dosa yang telah dilakukan, sedangkan engkau pun mengabaikan. Sungguh menghairankan bagaimana mungkin yang mengetahui dirinya akan mati lalu berani berbuat maksiat kepada Allah. Sungguh menghairankan bagaimana mungkin hamba berani makan rezeki Allah supaya kuat untuk berbuat maksiat. Wahai yang banyak dosa maksiat, di manakah air mata yang mengalir? Wahai yang memperlihatkan keburukan, dapatkah bertahan menerima siksaan? Wahai yang menjadi tawanan dosa, tangisilah dosa-dosa yang telah lalu dengan air mata yang mengalir deras. Sesungguhnya air mata orang yang menangisi dosa-dosanya dapat memadamkan lautan api pada hari kiamat. Wahai para pendosa, pernahkah memikirkan keadaan di akhirat? Pernahkah membayangkan berada di hadapan Allah untuk dipertanggungjawabkan amal? Pernahkah merenungkan bagaimana nasib ketika menerima kitab catatan amal? Wahai para pendosa, sampai bila kelalaian harus dipatri? Sampai bilakah hawa nafsu diikuti? Sampai bilakah memiliki hati yang mati? Ingatlah bahawa suatu saat nanti akan datang masa di mana hamba akan menyesali segala perbuatan yang telah dilakukan. Ingatlah bahawa Nabi Adam dikeluarkan dari syurga kerana satu dosa, sedangkan engkau melakukan dan memperbanyak berbagai dosa, lalu engkau pun ingin masuk syurga. Ingatlah, hari perhitungan sudah di ambang pintu, maka jauhi segala perbuatan maksiat. Sungguh azab Allah telah dipersiapkan jika engkau tidak kembali kepadanya. Janganlah engkau merasa bersedih dengan besarnya dosa, sehingga menghalangmu untuk kembali kepada Zat yang maha mengetahui perkara yang gaib. Kerana segunung dosa lebur oleh taubat. Maaf Allah lebih besar daripada dosa. Ampunannya lebih luas dari kesalahan. Rahmatnya lebih cepat dari azabnya.
Manusia yang bodoh adalah orang yang menghabiskan hidupnya dengan lupa kepada Allah dan mengisi hari yang dilewatinya dengan perbuatan tanpa manfaat. Ya Allah, muliakan diriku dengan mentaatimu dan janganlah engkau hinakan aku dengan bermaksiat kepadamu. Umurku berkurang pada setiap hari, sedangkan dosaku bertambah. Ya Allah, hamba-Mu yang derhaka telah datang kepadamu dengan mengakui segala dosa dan telah memohon kepadamu. Tetapi jika engkau menolak, lalu kepada siapa lagi aku mengharap selain kepada engkau? Jadi saya kira semoga dengan catatan ringkas ini dapat menginsafi kita, membuatkan kita menilai diri kita sendiri. Apakah kita juga ingin menjadi pendosa-pendosa yang membelakangi Allah? Sepatutnya kita segera berlari menuju kepada Allah. Sedangkan Nabi mengatakan seandainya seorang hamba yang berdosa itu berjalan menuju Allah, Allah berlari menerimanya. Jadi marilah kita manfaatkan waktu di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya ada suatu detik setelah waktu asar pada setiap hari Jumaat sehingga menjelangnya maghrib ke penghujung senja itu ada suatu waktu, suatu detik di mana itu merupakan waktu mustajab doa bagi kita. Mari kita rebut peluang ini. Masih ada waktu sebelum datangnya azan maghrib. Mari kita berdoa. Semoga doa kita diijabah oleh Allah, diterima dan diperkenankan oleh Allah. Mari kita segera bertaubat kepadanya atas segala dosa yang kita lakukan sepanjang hari ini terutamanya dan segala dosa-dosa kita yang telah lalu. Segeralah memohon kepada Allah, segeralah kembali kepada kerahmatan, maghfirah daripada Allah. Semoga kita hidup aman di dunia hingga selamat di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Saya sudahi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.